Ulikuja kwa ajili ya kuokoa watu wako. Haukuja kwa ajili ya kuhukumu, lakini ulikuja kwa sababu ya kuokoa. Yesu, nasi tumesimama. Yesu, nasi tumesimama Bwana, tukidai watu wako mahali ambapo wametekwa. Tunadai watu wako mahali wamefungwa. Tunadai watu wako mahali wamefichwa. Wengine wamewekwa kuzimu, wengine wamewekwa kuzimu. Tunawadai wote Baba, tunawadai wote, tukiwafungua, tukituma moto wa Roho Mtakatifu ukateketeza kila miungu, ukateketeza kila madhabahu za giza ambazo zinafunga watu wako Baba, ambazo zimeteka watu wako Yesu. Wengine wametekwa fahamu zao, wengine wametekwa mioyo yao, wengine wametekwa kiroho. Yesu, tunawadai wote mahali popote wametekwa. Tunatangaza moto ukashuke, wakaweze kufunguliwa, wakaweze kuachiliwa, wakaweze kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, simama Yesu, simama Yesu Mwana wa Mungu, simama Bwana wa mabwana, simama Yesu, simama, simama kwa ajili ya watu wako, simama kwa ajili ya makanisa yako. Makanisa mengine yametekwa. Yesu, simama Baba, simama ni kwa ajili ya watumishi wako. Simama Bwana wa mabwana, wapiganie Yesu, hawawezi peke yao bila wewe. Yesu, simama na wao, wapiganie vita, wapiganie vita, wapiganie vita. Yesu Mwana wa Mungu, watumishi wako Baba, wapiganie vita. Yesu, wasaidie, Yesu wasaidie Baba, wasaidie Baba, wakamalize mwendo salama, usiwaache. Simama nao Yesu, ukawapiganie vita, ukawatetee. Tetea kanisa lako Yesu, tetea kanisa lako. Kanisa lako linapigwa vita, watu wako wanapigwa vita. Yesu, simama, simama ukatetee kanisa lako Baba. Simama Yesu, ukapigana vita. Usinyamaze Bwana, usinyamaze Yesu. Unasema kwa neno lako, wewe ni Mungu mwenye wivu. Yesu, simama, ni kwa ajili ya kanisa lako Baba, ni kwa ajili ya watu wako, ni kwa ajili ya watumishi wako. Watetee, wapiganie, wapiganie kila vita. Ufalme wa giza umeinuka kinyume kuzuia mapenzi yako. Yesu, tunainuka tukiharibu kila mipango yote inayopangwa kinyume, vita vyote ambavyo vimepangwa kupiga kanisa lako. Tunainuka kinyume, tunaharibu ya mishale zote, kila silaha zikitoka kwa yule mwovu. Tunashika mateka na kuharibu ufalme. Tunateketeza kwa moto kila vita vinainuka ili kupiga kanisa lako, ili kupiga vita watumishi wako. Tunainuka Baba, tukishika mateka wa ufalme wa giza, kila ufalme ambao unainuka kinyume cha mapenzi yako. Tunaushika mateka tukiachilia moto, tunaushika mateka tukiwachilia moto, tunaushika mateka kila hila na njama zote ambayo adui anazipanga kinyume. Tunaachilia moto, tunatuma moto katika vikao vyao, tunatuma moto katika ufalme wao, tunatuma moto kila silaha inainuliwa kinyume, tunaachilia moto na kuteketeza. Oh Yesu, hatutanyamaza kimya.